Það er að vinna fyrsta boltan í loftinu og flikkunum aftur fyrir sig. Hér koma hins vegar káringar, hér Aron Sigurðarson. Aron kemur sér með sendingun og Atli Sigurjónsson lyftir honum inn á teginn og þetta fyrsta markið. Byrjunni Breki Andriðsson stangar eða alla flikkar boltanum í fjærhortið stöngin og inn. Og það óverjandi, KR nær forustunni eftir 6 mínútur. Nú að skalla í burtu alltaf leita hákvæðingar á fjærsvæðið. Sjáum hér Theodór Elmar, frábælega gert, Theodór Elmar að nálgast hér markið. Theodór Elmar hefur allan tíman í heiminu, Theodór Elmar leggur til liður, þetta lítur enda með marki, Aron Sigurðarson. Hákóingar veikir til baka og Káringar refsa hér grimmilega. Besti kafli Háká í leiknum, voru komið með smá sjálfstraust en svo fáðir hér einn á lúðurinn. Sendingin á getur spolti hérna, allir hafskilurinn eftir og hér kemur skotið, þeir skora, Hákáingar, Eiður Gauti, Sæbjörnsson með markið og Hákáingar fá hér líflínu strax í upphafi síðra hálfleiks. Nú kemur fyrirgjöfun, þetta er frábær bolti, þeir jafna metin, Hákáum og jafna hér, Eiður Gauti fyrir hamförum. Marka sjúkur! Þeir munu boltan Artur Arinn er ekki komalum hérna áfram. Skallar hann í Jónus Kristinn og nær í þriðju tilraun. Það var það fyrirgjöfinn og hér er þriðja markið! Háká skorar! Atli Þór Jónasson er að koma Háká í 3-2!